Assalamu alaikum. 27 tarík Me 2026, aziya dinor hóbor óiye de, Amerika hóthat goríyoré tarár cíddanto kiyólla bodoli félaiyé. Zibá Hormuz fúranir modde Operation Freedom buli hoiyóre nam diyoré tará zibá zuddó goríbolla buliyóre nam dil, tóile tará hóthat gorí kiyólla zuddó bondó gorí dilo? Yíanor mazé kessú focno gorí faron onora. Yían bondó gorí diyé de ekkán karon, Saudi Arobe saf saf gorí mana gorí diyé de, tará decór honó ekkán mani biman gáñthi ókkol, héndilla air base ókkol, zeén niki airport ókkol eriya, mani taráre bebohár goittó nodibó buliyóre saf saf gorí Saudi Arobe mana gorí diyé. Tóile ehón Saudi Arob zaga bebohár gorí nofaré de óile, tóile oinno oinno decé yó héndilla bútore uggúa mana goijjé de tákibo. Arob doular mazé Saudi Arob hoódde yíanor hotáre fottíkkan decé fúne mane. Tóile Saudi Arobe saf saf gorí mana gorí diyé. Yíanolla buli taráttu baiddó óiye Operation Freedom zibá nam diyoré zuddó goríbo buli hoil Hormuz fúranit, híba nam bondó gorí dibolla buli baiddó óiye Amerikattu. Ehón tará zettón dini decé gúagúi soler, Amerikar hát sári diyoré, Saudi Arob, Turkir loiyóre de asé, mane tará somporko toiyari gorér. Goto háilla Saudi Arobor Foreign Minister Faisal bin Farhad tará de asé, Iran, Turkir mazé giyé, Turkir mazé zaiyóre tará hotábattára hoiyé, tará somporko mane kena buli barar. Ar Turki ekkán tarár facility dedde, Saudi Arobor ar Turki tarár moiddé honó visa no laibo, visa sára tará up down gorí faribó. Héndilla ekkán facility Turki diyé. Tóile kessú kessú midiyaye Donald Trump ottu focno gorédde, Irane to cuktir mazé boibólla buliyóre, cukti goríbolla buliyóre razi noór. Tóile onora mane Operation Freedom zibá asé, íba kene bondó goillá? Hé, zettó focno goijjé, Donald Trump e juab dedde, tuáñra ki zano? Tuáñra to kessú no zano. Hóde Iran loiyóre añára loi hotá óiye. Tóile tará añára loiyóre hotá óiye de, añára de asé cuktir mazé añára uggúa mane kena buli kamiyab óiyum de héndilla ekkán tará añáráre accác diyé. Tóile añára tará loiyóre de asé hotá óiye, hétolla buli de asé añára ibá de asé bondó goijjí de. Héen hoiyóre ira giya sombadikore juab diyé. Tóile ehón Iranor moiddé zuddó ibá gorór mazé Amerikar ki ufokar óiye ar Iranor ki ufokar óiye, hone zitte ar hone hóitte. Héen zodi onora focno goittó son, ibár mazé otometik Amerika hóri giyói, Iran ziti giyói. Keéne zitte héen goddé óile, Irane yar age ekkán hotá hoil, Hormuz fúranit hoódde ibár mazé honikiyáye dohól gorí no faribó. Ar ze honó dec, ze honikiyáye zodi tel loi zai saá de óile Hormuz fúranittu Iranore mesej diya foribó. Eén ekkán hotá hoil de asé. Ar tará teks diya foribó, héen ekkán hotá hoil de asé. Ehón Iranor ziín niki dabi dawa dil Amerikare, Amerika héntu hoekkán dabi mani aiccé. Tóile sorboprotom ekkán dabi óiye de, Iranor uore ze sanction lagai accíl, mane 47 bosór foijjonto pabondi lagai accíl de, e pabondi beggún tuli loibo. Dui nombor óiye de, Iranor thiañ niki, ziín niki thiañ dec bidecor mazé bondó rakkíl Amerikaye, billion billion US dollar, iínore di félaibo. Tin nombor óiye de, tará dini dece miliyóre Hormuz fúranit kúlibo. Héçe Irane teks loggói no loggói hín honó hotá no óibo. Hín honó hotá Iran, Amerika loi honó hotá nái, kintu hín Iranor motamot. Irane saile loibo, no saile no loibo, hín Iranor hotá. Eén hoiyóre de asé ki, tará cukti óiye hotá tará solor hoódde illa ekkán fúna zar. Tóile onora ki mone gorón ehón? Hone zitte, hone hóitte? Zodi hóri zaito buliyóre, Iranor dabi mani honódin Amerikaye mani no loito. Ar Amerika hóri giyé de hétolla buliyóre, ehón Iranor dabi manibólla buli tattú baiddó óiye. Te ehón zuddó ibá bondó goríbolla, duniyaire ekkán añára ziti giyói, añára Iranottú ziyán añáráttu faa forer, añáráttu ziyán target accíl, añáráttu ziyán success ói giyói, etolla añára ibá mane zuddó bondó goijjí, añára ziti giyói. Héen hoiyóre, te de asé decíttar muúntu izzot faibolla buli ekkán rasta nelar. Kintu duniyaye zane, dec bidecitte zane, tar decitte zane. Tóile tiyar yián kiyólla tattú, mane face saving kiyólla gorá forer ngoddé, kiyólla somman yián basa forer ngoddé óile, tarár decór bútore uggúa, mazé moiddé uggúa kiyó, elekcon ibár mazé zita fore. Tóile zitile te bóbiccote asé abbar ki óibolla sombabona beci táke, mane president óibolla buliyóre. Toi ehón te hé híyanttu zitibolla buliyóre bout dhoilla goríyore P7 tetuar añára Iranottú ziti giyói héen hoiyóre bout dhoilla goríyore te dase bana dahár. Turkir mazé tará uggúa boro ekkán dase mane ki nam bole hoó, tarár ziín niki defense industry asé, tarár dase ziín niki technology ókkol asé, iín daháibolla buliyóre, duniyair muúntu iín dase prokac goríbolla buliyóre, tará dase Europe ar hílla bibinno decór mane manúic ókkol dhakiyóre tará uggúa dase uggúa mela goijjé. Híbar mazé protom dine itará uggúa endilla mizail daháiye, ze mizail niki intercontinental ballistic missile. E mizail ibár bóle range 6000 kilomitar. Tóile fura Europe, China foijjonto tar hátor bútore aigiyói. Ibár mazé bibinno warhead ókkol boá za, nuclear hílla bibinno jinis ókkol, bibinno lainor warhead ókkol boá za. Tóile ehón duniyair uggúa tará somok dahár, tará technology ehón endilla uore giyói de, fura Europe or uddúa tará koros gorí giyói. Tóile ar tarár ziín niki drone ókkol, ar tarár dase technology ókkol, ar dase zuddó biman ókkol, ar híndilla bibinno mizail ókkol, tará ere ki goijjé, show goijjé. Tóile ehón tará duniyair mazé só lombor cóktir mazé fori giyói, híndilla héddur mazé ehón tará aigiyói. Agamite tará hoito fare fura dase mani Amerikar uddúa cross gorí fare, héen hoito sar. Tará technology híndilla tará cesta solar, tarár dase defense cókti, tará dase technology re híndilla barai zar. Tóile onora endilla notun notun hóbor ókkol faibolla buliyóre channel dó subscribe goríyore face tákiyon, ar share gorí onnoke dekár suzuk gorí diyon. Assalamu alaikum.